tru long storian blong aelan we yumi bin gat samtaem blong yumi tok araon long olgeta tingting, mo tu long dokumentri we hemi kamaot long hao ol narafala villages raon long Efate, espeseli olgeta long narasaed, mo tu ol communities raon long Eratap, hao oli adapt wetem ol changes we hemi stap, ol niufala farming techniques we hemi stap. Mi ting se hemia hemi gud tumas, hemi wan samting we yumi mas karem hemi kam insaed bakegen long komuniti blong helpem laef blong ol pipol insaed long komuniti from yumi save, development blong hemi kirap hemi mas hapen nao insaed long graon. So olsem eria sekretari mo tu presiden blong yut insaed long dis komuniti, mi stap konfem mo talemaot se hemi gat wan smol ples blong aloketem blong projek hemi save kirap long hem. Smol ples ya hemi blong yumi save, ol pipol i save kam tugeta, oli save kapjarem, hemi olsem wan ples blong yumi givimaot awareness i go long ol narafala pipol long ol niufala farming techniques blong helpem olgeta long hem. Mo tu, hemi wan samting we mi stap askem strong sapot long olgeta long agriculture, mo tu long climate change blong oli save kam intu blong oli save asistim ol pipol insaed long komuniti tru long workshop mo awareness blong oli save givimaot information i go long olgeta blong helpem olgeta long ol taem we hemi stap kam. Mi luk long workshop ya olsem hemi lanem mifala se yumi mas wok tugeta, yumi mas mekem lukaotem gud graon blong yumi, blong yumi save planem kakae blong yumi blong helpem laef blong yumi mo ol pikinini blong yumi long fiuja we bae hemi kam. Plante mifala i salem graon. Be ol smosmol graon we mifala i gat, mifala i save mek yus long hem. Long wanem we mifala i bin luk long olgeta, long eksampol olgeta long antap long Teuma fil, oli mekem smol graon be hem i no wes. Mifala i save duim samting long hem, planem ol plan blong mifala long hem.